Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja mongolbar, 4 tarík Me 2021. Aijjar hóboror surhí. Bormar zalem militarir hóbor ókkole tulóiyaré Amerikar torfóttun tarifor sáñte zanar ar Bormar bútoror 18wan embasir torfóttun bon gorí raikké dé hóbor ólaré ei dibolla zanadde hálot. Larái zulum gorédde Bormar zalem militarir helikoptar 35 miliyon dam ólaré KIA torfóttun mari lussán goijjé ar decór bútore soledde hálot. Wapesi repatriation acá ummaide sára dóil óiye dé Rohingya refugee ókkole genocide zulum goríya Bormar zalem militariye power dhahaiti gorí loiye dé thaimot zanar. G7 mocuwara loi Amerikar State Secretary edde Japanor Foreign Affair Minister power dhahaiti gorí loiye dé Bormar zalem militarir hálot mocuwara goijjé. Aijjar hóboror kúlasa. 3 tarík Me duniyabi hóbor óla ókkolor din hoi Amnesty Internationalor torfóttu goijjé dé mocuwarat Bormat honótte cánti óiye dé nái buli UNor zimmadar Amerikar ambassador Linda Thomas-Greenfielde onlineor torfóttun zanaiyé dé ére Bormat muckilor thaimot Bormar zalem militarir zulum ókkolore fura duniyaiye sini fare fán hóbor óla ókkol duk gorí muckilot mazé decóitta ókkolor sáñtdi Bormar zalem militarir dhor foida óde zulum ókkol duniyair muúntun aní hosúr bonde yían dahái dedde e mozin tarifor laikká ar Bormar zalem militariye bena hosúri hóbor óla ókkolore bon gorí raikké dé ítarare zoldi ei dibolla zanaiyé. Ar Amerikar President Joe Bidenor hókumotor torfóttun Bormar insani hók maruwai zulum goríya Bormar zalem militarir uore action loi zadde ín honótte bodolibor nái buli hoiyé dé asé. Bormar zalem militariye 1 tarík Februari tulóti cúru gorí power dhahaiti gorí loi hóbor óla ókkol 3 tarík Me foijjonto bon gorí raikké dé ére hóbor óla 80 zonor uore bon gorí rakí fura decót internet bon gorí ottisar zulum ókkol gorát asé. Bon gorí raikké dé hóbor óla ókkolore zoldi ei dibolla duniyabi hóboror dinot Bormat asé dé ambassador office ókkol 18wanottún ekku fúañti mili statement loi có dorhás goijjé dé asé. Australia, Canada, Czech, Denmark, Europe, Finland, France, Germany, Italy, Netherlands, New Zealand, Norway, Korea, Spain, Sweden, Switzerland, UK, America óite fúañti mili statement nelai diyé dé ére Bormat power dhahaiti gorí loiyé dé militariye hóbor ókkolot mazé zanaibólla ezazot nodi bon gorí rakí aró hóbor óla ókkolore bon gorér hóboror office ókkolot zai zaiyóre zulum ottisar gorédde ín din bodin sóiyi gánore tulédde e mozin power dhahaiti gorí loiyé dé militarir hókumotottún hosúr bon hísafe zoldi ei dibolla mogor militarir hókumote bon gorí raikké dé hóbor óla ókkolor bútottún 44 zonoré poumma 505 kaáñji loiyóre ar oinno keis ókkol loiyóre bena hosúri elzam lagaiyé dé ín zoldi bon goríbolla zorurot buli statementor sáñte dorhás goijjé dé asé. KIA torfóttun Bormar zalem militarir helicopter jet fighter ekkánore 3 tarík Me 2021ot dhoóñr hátiyar launcher mara zoriya furi lussán ói fori giyói dé asé. KIA loi Bormar zalem militari loi Kachin stateot mazé gete macór 24 taríkot tulóti cúru gorí larái fosad zulum ókkole din bodin ódde ére Bormar militarir torfóttun helicopter ókkol estemal gorí atorafot mazé bum dhali zulum ókkol gorédde asé. Gete hailla binna 8 bazottú cúru gorí helicopter diyan loi bum ókkol Bormar zalem militarir torfóttun atorafot mazé dhaledde ére binna 10 bazi 20 minitot KIA torfóttun dhoóñr hátiyar mara zoriya lussán óiye dé helicopter Russiar toiyari Mi-35 lombor American dollar hísafe 35 miliyon dam óla helicopter furiyóre lussán ówa zoriya Mumau cóoror elahar Sihe farat mazé fura báñga ókkol forar zoriya maiyafuain ekzon zohóm faiyé dé asé. Helikopterot Bormar zalem militarittún tin zon foijjonto accíl buli antas gorí hóborot zanadde asé. Bormar pleinor lainor militari ókkol 80 zon hañsáhañsí militari thérangottún neili giyégoi buli hóbor ókkolot zanar. Pawar dhahañti gorí loiyé dé zalem militari zorurot nái hoi militari ókkolor bútottuno CDM hórtal goijjíl dé ítara becissá militarir ham eri zargói. Ar Bormar militarir torfóttun helikopter estemal gorí larái zulum gorédde ere KIA r zagat edde KNU r zagat hórtal gora hom nái dé Bormat zulumor zoriya gete hailla fañs zon mori 11 zon zohóm faiyé dé asé. Bon gorí nigiyégoi dé ere 12 zonor uore asé buli RFA hóborot zanaiyé dé asé. Ar Bormar bútore ek ek zagat maimbum ókkol furi Bormar bútore asé dé ítarar janor hefazot nái, UN Security Force or zorurot hoi hórtal gorí dorhás gorédde asé. Mogor Bormar decóitta ókkole hórtal gora ei no de dé endilla zalem militariye yó pawar hári loi pawarore ei no de dé emozin zalem militari loi tíaibolla hátiyar dóijje dé dhái ókkolot mazé din bodin trenin doiya ókkol decóitta ókkol hoicca fuain ókkol foóñsedde asé buli hóbor ókkol mozin zana giyé. Bangladecót dukót asé dé Rohingya rifuzi ókkol Bormar zalem militariye pawar dhahañti gorí loi baade acá ummait hára felaiyé dé halotot buli hóbor ókkolot zanadde asé. Bangladecót 7 lakor uore 2017t Rohingya ókkol jinosaid zulumore bordac gorí nofari asóra tokiyot loibolla foóñiccé dé ítarare Bangladecór hókumote insaniyoti dil loi asóra tokiyot di UN or torfóttu karwai gorát 2017t UN Fact Finding Mission or torfóttun Rohingya ókkolor uore goijjé dé zulum Bormar zalem militariye jinosaid zulum buli statement or sáte zanai di baade Bormar hókumote duniyair kosurittún basibolla Rohingya rifuzi ókkolore gosibolla repatriation or karwai tinbar foijjonto kucíc goijjíl dé óileyo aij foijjonto nakamiyab. Pawar dhahañti gorí loiyé dé Bormar zalem militari kaunsil torfóttun pawar dhahañti gorí loi tin dinor din Bangladecór hókumotor hañsé dukót asé dé Rohingya rifuzi ókkolore gosi zaibo buli zanail. Mogor aij foijjonto pawar dhahañti gorí loiyé dé militarir hókumote honókkan karwai goijjé dé nái. Endilla jinosaid zulum háiye dé Rohingya ókkol nizor hókolla bisarolla UN or usol tokkar kut ICC t mazé ek ek zonor sabut ókkol foóñsaiyé dé endilla Gambiyar torfóttun UN or usol tokkar kut ICJ t mazé jinosaid zulumor kes loi Bormar zalem hókumotor uore kesor karwai gorát asé. Ar korona vairas biyaramor thaim loi Bangladecót mazé dukkót asé dé miliyon Rohingya rifuzi ókkol insani modot ókkol dec bidecót lokdaun foijjé dé emozin thaim mozin nofai dukkót asé dé ere mazé Rohingya ókkol kemp ókkol furi lussan ór mocburot foijjé dé Rohingya rifuzi ókkolottún Baisancar dhiyat mazé za forer. Rohingyalla dec bidec insani hókor dhái ókkol diplomet ókkole abas tulat aij foijjonto Rohingya rifuzi hísafe tái giyé goi nizor decót mazé repatriation wafes óibar karwai acá ummait sára dil buli hóbor ókkolot zanadde asé. G7 or mocuwarar toiyarilla Londonot foóñiccé dé Amerikar State Secretary Antony Blinken edde Japanor Foreign Affairs Minister Motegi Toshimitsu doloi mocuwara goijjé dé ere hás gorí Bormar zalem militariye pawar hári loi sóiyi dimokresit mazé nofoóñsi lussanit mazé foóñsedde iín hosúr bon ókkol Bormar zalem militarir uore ekcon loi zaibolla zorurot buli zanaiyé. Ar Amerika edde Japan fúañti mili Indo Pasifikor hálot edde duniyair cántilla edde sikiuritilla korona vairas biyaramolla mocuwara goijjé. Uttor Koriyar gair kanuni hátiyar ókkolor uore ferecani gorí Uttor Koriya óite fúañti mili mocuwara goríbolla karwai gorér buli hóbor zimmadar Ned Price or torfóttun statement or sáñte zanaiyé dé asé. Amerikar torfóttu Joe Biden hókumot uçí aiyé Cinaré thokkor félaibólla karwai ókkol gorédde endilla Kuwait hoóde Amerika, Japan, Ostréliya, Indiya mili Bangladecór bemanot gete macór 4 taríkot mazé trenin ókkol dil de asé. Amerikar militari ókkolor taallukat dhákor dec ókkol Borma loiyóre bazáiya asé dé íin loi cócodóri taallukat edde hátiyaror taallukat mozbut gorí aiyé dé endilla pawar dhañthi gorí loiyé dé Bormar zalem militarir uore nozor rakí ekcon loibólla esthetment ókkol neelai dil. Ar Amerika, EU, Kanadat foóñiccé dé Bormar decóitta ókkole din bodin dhañthi gorí loiyé dé pawar haróiya zalem militarire hórtal ókkol gorédde e mozin EU, Amerika óite fúañti mili zalem militarir ek ek zonor lis ókkol neelai di ekcon loi zadde asé buli hóbor ókkol mozin zana giyé. Ó Rohingya, cánti, kúci, izzot, Allaré razi goríbolla soódde óito gile, zulumottu basibólla soódde óito gile, nizor hók faibólla soódde óito gile, cánti loi uggúa decóitta boni tákibolla muúntu acá goródde óito gile, nize zulum gorá bon gorí di felogói. Nizor fuain suaindóre besa kina nogorí, Nobi Akram Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor torika mutabek halali biyai dhalai gorógói. Zodi nizor fuain suaindóre zulum goródde óito gile, ó Rohingya zati, onorar uore Allar torfóttu kuffari ókkolor áta ya oinno zalim ókkolor áta zulum gorá foribó. Allaré dóri nizoré nize bodoli félai, nojuwan ókkolottu no, inor mazé huciyar ói zaga foribó. Añí beça kinidde thiañ diyére, ze thiañ loiyére añí maiyafua uggúa górot anir, iín ki añálla halal or naki háram or? Islame añáre jaiz der né no der? Yíanoré kiyal gorí, onor bóinoré one zulum gorór fán ói zargói. Tuñí zodi areggúa góror zerfuare ítarattu thiañ loi anódde óito gile, tuáñttú no tuáñr bóinoré thiañ diyére areggúa beçaré diya foribó. Jenosaidor zulum hái Rohingya koum dorbedor dec bidece ói giyégói. Ehóno terfalor tole tokolifot táki baade yó zulum Moge kuffar ókkole Buddhise goijjé dé iínottún aró zulum, nizor fute ziyáindóre nize zulum goródde yíanoré ehsas gorógói. Cánti, kúci, nize zulumkar no boni, nize uggúa gom insán boni só, dilor bútore hoilla sukun aibó dé yíanoré ehsas gorógói. Cér gua onorár muúntu fori zaiyum. Foila cúrute céror babote ekka gorí hoói zaite sailé, aijja añí foriyum de samanar azab. Inglicor mazé uggúa dowry buli hoó, dowry ziba dehej buli hoó Urdur mazé. Añárar eçe beci samana hoiyére baade, samana hoói ki hoiyére baade, asanir sáte buzá za. E lofzo e biyaram ibá uggúa korona vairasor tare hom no. Korona vairas ya loti ya hoddin ódde cúru óiye de, lekin jinis ibá guinna fukor dhilla añárar koumor bútore goliyóre baade bout deri foijjonto hái hái, hái hái, hái hái. Er baade mazare norom gorí feler añárar koumor. Ziyánor zoriya añárar koumor mazé bout azab ókkol aiyér ar borkot zargói koumottún. Toi báfilam de añár kessú cér o cáirir zoriya koumor mazé kessú awareness foida goríbolla. Toi ibá uggúa noiya cér leká giyé, acá gorí onora jinis ibáre itminanor sáte fúniban. Samanar azab. Ki rosom faillé koume, corom haya féille hoçé, biya cádir mamalat tará samanar keñça gil mari raikké. Siyo óite asmali mage, cáguan gasor falong hoçé. Dino faillé hotár fúñth loi, dino faillé hotár fúñth loi, gola thani dag bórai de. Goribba hásti nái de, hálot zai zaf di morer, tar zerfua bic hái morer. Ki rosom faillé koume, corom haya féille hoçé. Biya cádi ailé tará mela gorí códori goré, raitta boi hádiya gone, gunári háile afsús goré, arailla farailla biyaggún mili, bouwor feṭir hoó súle, súli nofaillé bonnair dhúl, farar muá muá baze. Ki rosom faillé koume, corom haya féille hoçé. Hóoror górot cánti hoçé, samanar fisali súre hoçé, samana dilé gommúa noóhoi, aite zaite súta dóre, baforottún thiañ ainto, zamai hóori kilai mare. Ki rosom faillé koume, Kuran hádis féille hoçé. Biya cádi kúcir rosom, aiyó beggún ekku fúañti, ze manúic samanar lalsi, tar loi siri egana goti, gozzoppiya rosomottú siri añára somajor rosi, gozzoppiya rosomottú siri añára somajor rosi. Toi eddúr óilde añár share. Toi cúkuriya onoráre beca beci share gorá bordac goijjón. Ar kessú zodi asór ódde dekíle, añára jinis yíanoré, añárar kucíc yíanoré mumikká loi zaiyóre baade, samanar ziyán ekkán feñsal jinis asé añárattún, yíanoré céc hótom goríbolla añára kucíc goríyum. Añára nojuwan ókkole, ar añárar murubbi ókkole yíanoré beggúne át milaiyóre baade kucíc gorí, hótom goríbolla kucíc goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.